My people, abeg make una help me share this video. Make this video go round because it will help pregnant women. Because me, I'm a woman, I'm a mother. So I see this video. I decided to bring it here so that we all will learn. Whenever we are getting due to deliver, we need to be seeing our doctor on time, check up, make sure they always check on you. Because as a woman, some women, they dey lose guard. You understand? See this our sister now. She don RIP because of this matter, my people. And e no good. No woman deserve to go like that. You understand? So when I listen to this brother, the thing really pain this brother say this woman, but even me wey no know them before, I'm just reacting to this video. E pain me say the woman kpai, my people. No be good thing, eh? No be good thing. Make una listen to this video, abeg. Because you no dey okay. The next thing wey the woman dey talk na say, man, no, say she need to go house. Say because na only her children dey house. Say she no go fit leave only her kids. Then they call, the doctor come ask her say, where your husband dey? She say her husband dey work, say he go dey busy. Doctor tell this woman say, call your husband, let am know say you get emergency right now, and say you no go fit go house, make he find how he go do the children by himself. This woman still insist say she must go house after all the warnings from the doctor. Normally, na doctor no go fit keep her for hospital against her will. Now they come give her consent form, make she sign, say na she talk say she wan go house o. Okay, if you be person wey get sense normally, before doctor or before hospital go give you consent form to sign by yourself, say na you talk say you wan go house, you no suppose know say the matter na very serious matter. You no suppose know. This woman still sign the consent form. As she sign am finish, now they leave her, make she go out. She tell the hospital say she go come back to the hospital later. Make they come do any treatment they wan do. Now they say, no wahala o, na you say you wan go house, they go house. As this woman reach house later, around 8 p.m., na doctor call this woman, tell her say, madam, how far? You tell us say you go come back. See time, we never still hear from you, and you no dey okay o. You no dey okay to dey house o. Abeg, come back. Why you never still come back? Next thing, the woman dey tell doctor say her husband dey road dey come from work. Say her husband never reach house. Na why she never go back to the hospital for proper treatment. Okay, na doctor tell am say, we don tell you o, come house, come hospital o. Na dey end call. Around 10 p.m., na doctor call this woman again. This time around, as he call her, she no pick call again. Na the doctor rest. The following morning, na doctor call. As doctor call, na he find out say this woman, she sleep now, she no wake up again. This woman sleep that day. As she sleep for night, she no wake up the following morning. This is something wey be say you for fit avoid. Now, you don kpai yourself now, kpai the unborn baby wey dey inside your belle. The children now and the husband wey you dey carry for head say, oh, I no fit leave my children for house, but this one, they no go kpai follow you now. I don't know why people dey like to dey take serious things for granted. Nobody be Superman. We know say nobody say make you no care about your family, but prioritize your health, because without good health, you no go fit do any other thing for life. The two most important things for life na health and freedom. If you no well, you no go fit do any other thing. Freedom, if they lock you for inside prison, baba, you no go fit, you go regret your life. You no go fit do anything, no matter how much you get for account. Abeg, share this video. Share this video, make people learn. What a life.